සවුදානේ අග්‍ර කොටස දෙවියන්ට දේව දානයක් හැටියට පූජා කරන්න කියලා අදහස් කරගෙන එම තමන්ගේ කර්තව්‍ය ඉෂ්ට සිද්ධ කරන අවස්ථාව. එම නිසා අපි සෑම සියලු දෙනාම මෙම සියලු පූජාවන් අප අති උතුම් දේවතාවුන් වහන්සේලාට පූජා කිරීමට ප්‍රථමයෙන් බුදුන් වන්දනා කිරීම සඳහා තෙවරක් නමස්කාරය කියා සාදු නාදයක් දීලා පන්සිල් සමාදන් වෙමු. සාදු, සාදු, සාදු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. සාදු, සාදු, සාදු. හොඳයි, තෙරුවන් වන්දනා කරමු සියලු දෙනා කියලා. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno varasabhāri vijayaṃ akāpatto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime te mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Nivedayāmi sambuddhaṃ vītarāgaṃ mahāmuniṃ, nivantayāmi sugataṃ lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ. Yāvatā bhagavā loke tiṭṭheyya tava sāsanaṃ, tāvatā paṭigaṇhātu pūjā lokānukampayā. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasaṅkasiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idaṃ me, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārappadittena dīpena tamadhaṃsinā, silokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tathāgataṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinā, sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tamonudaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, Accayaṃkama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ. Accayaṃkama me saṅgha supaṭipanna anuttara. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. සාධු, සාධු, සාධු. සියලු දෙවියන් පින් අනුමෝදන් කරමු. පූජාව අවසන් වෙලා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampīna lakkhaṇa cirā jitarūpa sāraṃ sāraṃ vicitra nayadā rita dhammadehaṃ dehaṃ varakkhita bhavat jayañeyya lokaṃ lokaṃ yutaṃ jinavaraṃ sirasā namāmi. Saṃsāra sindhu tarituṃ naranatva-bandhaṃ bandhaṃ sivaṃ siridhadaṃ mananetta-dayitaṃ dayitaṃ munindā sukumaṃ bhujasiddhasuddhaṃ suddhaṃ saddhammapavaraṃ